Saluton! Mi estas tiu, kiu nomiĝas... Mi estas klarigonta al vi, kiel uzi la vortojn... ...fase... ...kaj... ...sefa. Se oni metas la vorton... ...fase... ...ĵus antaŭ la adjektivon, tio signifas... ...tre. Ekzemple... ...fase... ...malenose... ...signifas... ...tre travidebla, aŭ... ...travideblega. Se oni metas la vorton fase ĵus post la adjektivon, tio signifas plej. Ekzemple, la venuso fase signifas la plej travidebla. La vorto sefa estas la malo de fase. Tial, se oni metas la vorton sefa ĵus antaŭ adjektivon, tio signifas iomete. Ekzemple, signifas iomete travidebla aŭ travidebleta. Se oni metas la vorton sefa ĵus post adjektivon, tio signifas malplej. Ekzemple, signifas malplej travidebla